Европӑра ачасене 4 ҫултанах секцие илсе каяҫҫӗ. Кун пек ҫеҫ ӑста футболистсем ӳстерме май пур теҫҫӗ вӗсем. Шупашкарта пурӑнакан Александр Кузин ку шухӑшпа килӗшсе пӗчӗк футболистсен секцине йӗркелесе янӑ. Кунта арҫын ачасене 3 ҫултанах йышӑнаҫҫӗ. Ҫамрӑк футболистсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Эх, хӑвалаҫҫӗ мечӗке пӗчӗкскерсем. Ывӑннине пӗлмесӗрех пӗр вӗҫӗм спортзалта чупаҫҫӗ. Мечӗке хапхана тапса кӗртсен вара сике-сике савӑнаҫҫӗ. Футбол секцине вӑтӑра яхӑн ача ҫӳрет. Атакӑсенчи ҫивӗчлӗхе, тупӑшаканран мечӗке улталаса туртса илме вӗсене Александр Кузин тренер тӗрлӗ хӑнӑхтарусем вӗрентет. Хальлӗхе арҫын ачасем вӑйӑри пӗтӗм вӑрттӑнлӑха пӗлсех каймаҫҫӗ-ха. Пӗчӗккӗн хӑнӑхса ҫеҫ пыраҫҫӗ. Ҫитӗнсен чемпион пулма ӗмӗтленеҫҫӗ. Пирӗн ача питӗ юратать кунта килме, кашни кунах хытать, паян капри, ыран капри. Кун пек секцисем питӗ кирлӗ, ку питӗ сахал тесе шутлатӑп. Надо уҫас пать татах, чтобы спортивный секцисем пултӑр, даже если укҫа тӳлесе ҫӳремелле пулсан та. Футбол секцийӗсем Шупашкарта ӗҫлеҫҫӗ-ха. Анчах та вӗсенче ачасене 7 ҫултан ҫеҫ йышӑнаҫҫӗ. Александр Кузин каланӑ тӑрӑх, пӗчӗкскерсене 3-4 ҫулсенчех мечӗке тапма хӑнӑхтарсан тухӑҫлӑрах тет. Ҫамрӑк футболистсен секцийӗ пӗлтӗр кӑна ӗҫлесе кайнӑ-ха. Анчах та тепӗр чухне спортзалта чупма та вырӑн ҫукки пулкалать. Ҫак арҫын ачасем хальлӗхе мечӗке спортзалти пӗчӗк хапхана ҫеҫ тапса кӗртеҫҫӗ-ха. Тен, малашне вӗсем тӗнче шайӗнче выляса чапа тухӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Алексеева, Антон Вовк.